Kuv npe hu ua Tob Ntoo no, peb yog xeem Hmoob Yaj. Lawv cav cav thiab tuaj tua neeg ntau puas yog? Twb tsis muaj li ko thiab. Nyob zoo tus npawg, koj yuav tuaj pais lawm qhov twg? Nyob zoo tus npawg, kuv yuav tuaj mus ua si puag tim lawv lub zos Peb Ceg no na. Es koj paub lawv lub zos Peb Ceg nyob rau qhov twg os? Es ua li tus npawg koj ne npe hu li cas thiab koj yuav tuaj mus lawm qhov twg na? Kuv npe hu ua Tob Ntoo no, peb yog xeem Hmoob Yaj. Npe hu zoo kawg mas. Koj niam koj txiv txawj tis npe zoo kawg rau koj li os yam npawg yom. Es nej yog xeem Hmoob Yaj no nej yog xeem es lawv cav cav thiab tuaj tua neeg ntau puas yog? Kuv lub npe no ces kuv niam kuv txiv nkawd tis rau kuv ces yeej zoo kawg li os. Peb lub xeem ces lam nrov nrov li ko twb tsis muaj li ko thiab. Koj lub npe hu li cas thiab koj nyob qhov twg tuaj na? Es koj yuav pais tham nkauj tom peb zos. Kuv lub npe hu ua Nuj Yob no na. Kuv tuaj puag tom lub zos Ploj Qab Ntais tod tuaj, peb lub zos tod ces lawv hu tias ntug Suav teb tom qab. Ua tsis yog lawm, nyob lub zos ntug Suav teb tom taug tuaj.